Hurmatlı mekendeşlerim, Aykölmana Satavuz jerdegen kut darıgan talas жерinde Birinci Respublikalık Köçmenler oyunları ötkörüp, аны жыйынтыктап турабыз. Бүгүн Кыргыз элинин билимдиги bir el, bir jurt экенин даңазалап, тарыхый жөрөлгөнүн жаңыртып, улантып жатабыз. Мындан ары сапары жалпы жергебизде улана турган ушул саамалыктын башаты менен чын дилимден куттуктайм. Kımbattı konoktор, sizlerdi meymandoş Kırgız jergesinde, Aykölmanastın ıyık jurtunda, Çingiz Aytmatovдун ata konuşunda kuçak jayıp tos alганыңызга çeksiz kuvанычтабыз. Урматтуу мекендештерим, кадырлуу коноктор, былтыр Ысык көлдүн боюнда өткөн 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары эл аралык резонанс жаратты. Дүйнөлүк коомчулук көчмөндөр оюндарын Кыргыз элинин жалпы адамзаттык цивилизацияга кошкон чоң салымы деп баалады. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары келерки жылы Туркияда өтөт. Биз бордош Туркиянын элине, урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырзага оюндарды ийгиликтүү өткөрүүнү каалайбыз. Dünyalık köçmenler oyunlarının geleceği keng, ar kaysı ülkelerde ötkönü jakşı körünüş. Anı misyası elleri menen madaniyatты jakındaştırуу, sport arkылуу диалогту күчөтүү, толеранттуулукка жана гуманизмге чакыруу. Köçmen oyunları бүгүн dünyalık ruhani ençиге айланып отурганы бизди кубандырат. Кыргыз жергесинен башталган köçmen духу dünyalık saparın ulantat. Biz bunu menen sıymıktanabız. Kadırlı kalayık jurtum, köptögön mekendeşlerimiz dünyalık köçmenler oyunların daima Kırgızstanda ötkөрүү жөнүндө ойлорун билдиришкен. Albatta bu jагдайды эске алдык. Ошондуктан мындан ары Respublikalık köçmenler oyunları өлkөбүздүн ар кайсы дубандарында өткөрүп турууну чечтик. Birinci Respublikalık köçmenler oyunları Aykölmana Satavuздун ортосунда элдин биримдигин, мамлекеттүүлүктүн башаты болгон так ушул касиеттүү талаш жергесинде башталды. Мындан ары эстафета башка областтарга берилет. Буйруса бардык дубандарда керек кезек менен Respublikalık oyunlar ötөt. Урматтуу köçmenler oyunlarının katışıcıları, bu oyunların tüpkü maksatı bayırkı elimizdin tarihine, madaniyatına, salt sanasına urmat körsetүү, ata babalardın jolunlap, alardın elesine tazim etүү, azırkı mezgilde өлkөбүздүн öktürü üçün öz tarihimizga tayanıp, andan ruhani azık, jaratmandık energiya alуу, dünyalık tarıhtın ajıragас bölügü olgon köçmen madaniyatın, köçmen sivilizasiyasın, dünyanın ruhani kazınasına koşkon salımın estetүү, alardı жаңыртуу. Köçmenler sivilizasiyası tüptögön, köçmen madaniyatın alıp жүрүүчү bayırkı eldin bir ekenibizdi dаңазалоо. Урматтуу мекендештерим, köçmen dünya taanımı жараткан менен жакын болууга, адам менен табияттын биримдигине, коомдук гармонияда жашоого негизделген. Кылымдарды карыткан бул элдик философия найзанын учунда, кылычтын мизинде, тарыхтын тайгак жолунда сыналган Кыргыз элинин башкы байлыгы. Карт тарыхтын бүктөмүндө жоголуп кетпей, өзүнүн руху, маданияты, көчмөн салты менен ушул мезгилге жеткен улуу журттун
Kırgızdın fenomenin yarattı. Uşul saltı tutungan Kırgız eli жалпы адамзаттын madani kazanasına özgöçe salım koştu. Dünyada tengdes çok ulu dastandı Manas eposun jaratkan el bolduk. Manas eposun Birikкен Ulutlar Uyumu Kırgız elini gana emes, bütkül adamzattın ruhani jana tarihi madani döletinin bir bölü katarı tanıdı. Bul Kırgız elinin içki dünyasına, kemengerdigine jana orason talantına berilgen jogorku baa. Buga çeyin bir de eldin, bir de uluttun körkön bermeti mınday bağga arzıgan emes. Köçmen oyunları, Manas oyunları men degen at menen at ağılıska ketken Kırgızdın könü oyunlarından baştalat. Manas babamızdan beri kele жатқан улуттук салт улантат. Бул oyunlar sporttu, sergek жашоону гана эмес, эл биримдигин, тынчтыкты, табият менен гармония жашоону даңазалайт. Ошондуктан Талас, Манас ордуда көрсөтүлгөн oyunlar бул Кыргыздын кан жанына сиңген руханий баалыктар жана дөөлөттөр. Бүгүнкү майрам Манас эпосунда эле кара күчтүн гана эмес, өнөөлүү адамдардын да, улуттук маданиятын да майрамы. Өлкөбүздүн 7 туанынан жүздөгөн таланттуу өнөөлүү адамдарыбыз келди. Жогоруда айтылганды негиз кылып, биз бүгүн өз тарыхыбызды, маданиятыбызды, каада салтыбызды кайра жандандырып, бабалардын улуу жолун улантып жатабыз десек болот. Кудай буйруса, республика көчмөндөр оюндары улуттук биримдигибизди ширеткен bir el, bir jut ekenibizdi жаркы салтанаты болот. Дүйнө коомчулук кызыгып көргөн оюндарга айланат. Биз дүйнөгө уникалдуу маданиятыбызды жайылтып, кеңири көрсөтөбүз. Урматтуу замандаштар, Кудайга шүгүр, азыркы учурда биздин мекендештерибиз спорттун ар кайсы түрлөрү менен эл аралык ийгиликтерди жаратып жатышат. Кече Нур-Султан шаарында күрөш боюнча дүйнөлүк чемпионатта балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекова эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу күрөш боюнча алтын медалды жеңип алды. Dünyalık arenada Kırgızistan'ın jereги dagы bir jolu желбиреди. Barыңыздарды Kırgızistan'a сыймык тартылган ушул жеңиш менен куттуктайм. Айсулуу кызыбызга чын ден соолук, бакыт таалай, келе жаткан Токио Олимпиадасында ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу мекендештерим, биздин коомдун эң ийик дөлөтү бул ата журттун азаттыгы, көз карандысыздыгы, элибиздин эркиндиги, улуттун биримдиги, ынтымагы, жерибиздин бүтүндүгү. Биз бул улуу сөздү Манас бабабыздын руху жашаган, эл биримдигине башаты болгон касиеттүү Таласта Манас атабыздын ыйык ордосунда сыймыктануу менен айтабыз. Талас Кыргыз элинин биримдигин, ынтымагынын, мамлекеттүүлүгүнүн символу. 1995 жылы Таласта Манас эпосунун 1000 жылдыгы болгон. Мына бүгүлдө ыйык Талас жергесинде Манас деп ураан чакырып, 7 дубан чогулуп, bir tuğun aldığında çoğulu oturağız. Manas babamız kaldırıp yetken ulu birimdik osiyatı bugün de aktualdı. Manas atağız yerdegen Ken Talas'ta Kadırman yurtunun aldığında çıkıp Manas oyunlarından azalap bir bilek bolup türülüp bir muştun bolup tüyülüp birimdikte boluğa çakıram. Manas атабыз урпактар деген наамга татыктуу бололу. Ынтымак бекем, намысы бийик, руху күчтүү,
jurt bolalı. Elimizde har daim amançılık, jergebizde daima tınçılık bolsun. Süyüktü Kırgızstanımızdı jaratkan Kudayım özü koldasun. Rahmat sizlerge. Almuzdaktan Kırgız degen el yaşap, akkar baskan doğulur menen teң yaşap, at üstünde oynop ösüp şamalday, al tündösü yıldız menen sırdaşap. Kırgırlarga ak boz üylөр tigilip, kırandığı kıyla jurtka bilinip, kıyın gezde ıntımağın saktağan kırk uğuqday bir tündükö birigip. Ay göldüğünü baştalğanı manastan, ar namısты janayabay talaşkan,
ömüründe örtke aylanıp babalar, köngülünde top yıldızga canaşkan. Ey Kırgız kırgız bolgonu, kırgız atqa qongonu, kança zaman qarıtıp kaydağanna bolmadı, kança sapar arıtıp kay yerlerge qombadı, sancıldızday düyneni saymaladı jolları, kudretin bildirip kursa dağın ordonu. Baba yerge tusalıp bargan sayın güç alıp oy sezimdi tolgoda. Közlolu çuvala to, ködende yanıp yanar to, oşondun ayangana verdi da hep olculu yurtum. Al tünde kızık düş gördüm. Aylanıp uçkan kuş gördüm. Şаңшыса керней тартқандай, ağlamdı үнü басқандай. Kanatının göğsünden şamal жүріп жатқандай. Асманды жеке eğilеген, алып қара құш не деген? Бұл еміне болучу, бақаяға жоручу. Жар салынған баян bu, жақшы түштіра аянды. Абай салсаң сен ошол, алып қара құш баранду. Құлалы таптап құш қылған, құрама жиып жұрт қылған. Ал күчіңі толып соң манас. Ала тоға барғыдай, аламға чуыны салғыдай, анық батыр болып соң манас. İtmekeni cuğundu içken yeri. Yermekeni eneden düşkün yeri. Eni sayda tuğulgan son Altayda önü ösöz. Eski jurtqa eğiligip emnege biz göçöz. Babırаған қырғылчал, баба жер саға eski be. Алжып қалған қырғылчал, ажалың азы жетті be. Білесін менің жинімді, жұлу алам тіліңді. Saltımızdı buzuçu, salbağla ısıçu. Bir kal dese baş alıp, bölüngönden kaçalık. Baba yer kımbat abirok var mı mında katalık? Ene cürt demey andıktan, ata cürt kalgan atalıp. Baş bolup manas sen özün, ala toğa atarıp. Gütöp bizde ata cürt. Ey jigitler, şavarmandar çamdasın, gülüklerin kamdasın. Kırkırda jatkan kırkuru, biri de ukpay kalbasın. Aşu bel basıp ötöbüz, kabarlasın batırak, ala toğa göçöbüz. Baba cer, bizdi çakırat. Kutman elim utkunun, esne peken tutkunun. Ay könmanas göç baştap, ala doğula varamız. Kırgız meken atalıp, yıldız bolup canavız. O kalayı kulak sal, o uçuğundulap kal. Aşu bel basıp ötemiz, arbın sunu geçemiz. Ata baba megeni, ala doğu göçemiz.
Akça kaptagan, kayberen giyik batpagan, tengir tomunça görkönbü, ezilten elim son köldü, karakteyi saktagan, asman dire bir göçün acayip kırgız jergesi. Kumarın artkan sarısın, kunarın tөгüp veresin, ak tönün ardı jarılıp, bereke gölbü bağılıp, maytamgan çüygün jereken, jeri jogaga çendeçü, acayip kana kırgızda jergesin. Yeң üstünde sütkün may göldüm, örkenin ösken jay gördüm, göz salıp çoğun oturrar, ortada karı çoğu var, konuşup olur ay pöldün, tök düşkendey tölgesi vay vay kırgız jergesin. Çayıtтай өңің açılған, çatır көл бүткен асылдан, көрінбей көзге терреңі, көгіріп сары челлеге, алыстан арбап чақырған, келішімді келбеті, көрші керемет қана қырғызда жергесің ой. Sunulgan ele bağıttay, Sulayman altın taktыдай, Oltura tandak tutkunup, o bolup göңül kuş bolup, ordusu oştun tapçuday, Cahanda çok tengdeşin oşol keremet tuğırgız jergesi. Akkuzu süzüp kalkıcı, altınday uyup tankısı, ısı göl jata tölgülüp, ırsı olup bölgülüp, Tongdurbay özün jaygışı, jaratılış bermete, kirmete kırgız jergesi. Ey beyiştim barın kavarlap, bezenip bulbul janarlap, aygül toğususunu alıp, aygül gülü vuralıp, acayip mınday yaralmak sululuktun ülkesi, sunk çatkan kana kırgız jergesi okuy. Sүйінші ene sүйінші, düşmanға болсын күйінші, қосылып елге көз, көп жолды басып өтөз, ата-бабам жердеген, Алатоға көчөз. Озумамай, берекем, бақтыңыз тоға тең екен, бирок тағдыр аттың ай, bir uç tuzu emeкен. Gözüm görgöy, çekçeyip, belim kalgan, bekçeyip, baralbaytko eneken. O eneke, diregim, orutpaçı жүрөгім. Қайрат күчім бар тұрып, қарғанда қалтырып, қантип жашап жүрім. Алатоға қонауыз, ардайым бірге болауыз, айрыбаса bir өлім. Baleketin alayın. Düşürmöçüm anayın, gayrat güçüm var olsun. Kantip mında kalayın. Ақ сүтің ақтап енеке, қадырыңа жетемін. Алатоға жөнеле, көтеріп алып кетемін. Керек болса мойынға мингізіп, бара аламды кеземін. Say bizge çetel mi? Tavamda eski mekendi. Kança bir konuş yerimdi. Altay'a taşlap keten mi? Ақ сөз. Алтайдай жайлоо керемет. Алатоо бизге не берет? Bir elge başçımına mendele. Je katır barkım gembele. Göçöğüzdep durmadan. Gengeşpey bağa emnige. Ақ сөз. Жарашат мүйдеп талаштан, жашы мұлуы манастан. Өлүнсөк бөрү жеп кетет. Бөлініп қалды қырғыз деп, бөлөгелге кеп кетет. Қан көтердік манасты. Geçegi күнді естесек, анан қандай болот көргөн күн. Қанды сөзін жектесек. Açılat elдің бақтысы, Алатоону беттесек.
Şaçılsa da cıldızlar, şaçılmayla kırgızlar. Ulu kuştan özümdü. Görüm dep ümit baylaga. Ömürde mi bolboydu. Göz görüşü kayradan. Attın. Kandayla tamamın. Altayda kalan jurtuma arka bel bolup kalamın. Harmanay, canda özün yok. Açılat kantip kavakım. Bolsa da suyu içmegün. Bozotup durmuş öç bilen. Gezde şuşulakırı. Getemi men de göçmedim. Geyittim mi taktabay. Geçirgim beni ardağım. Jolukkan bilen baktığa. Joktuğum görçü arkanın. Jolukkan menen baktığa. Joluğuz katı taş dura. Ayrılmaz bolup ömürde aylansak emni akkuğa. Kayrasamдағы kayrattı. Kaygıga jaman can battı. Bölünmey birge uçkanға. Koş kanat bolup kalsakçı. Kanteyin. Жалғыз қалдыңда қайғыға жаным алдырба. Жашайбыз деп зор олғын bir асмандың алдында. Kaygırgan menen пайда жоқ. Kayır koş canım ayla жоқ. Кеп болбос қайра чоғылып. Кет албай турам doğrulup. Hakırı birge bolamыз. Hakır ette жолугуп. Koş. Kayıptan gelgen diregim. Koş. Kara göz suğu bermedim. Koş. Gitgünde canım bölünüp Kıyıpka kaldım gömülüp Süygönüm sen demetemin Kıygönüm gözden görünüp Düynödün iyi Ardım eni gül Hak çoluk bana salmadın. Ardağın bolamadım. Hayrını bilip olduydu. Kayrılı çoktoy sarladım. Haytamını kimge armanım. Bu dine bizdi tosbodu Bul düğüne bizdi koş bodu. Car bolu barkı düğünede Çayalar canım okşadı Çar bolu markı düğünde çay kalıp canım okşadı. Car bolu barkı düğünede Çayalar canım okşadı Çayalar canım okşadı Enesay, sendey jaykın meken barбы? Enesay, sendey жарқын özüm barбы? Enesay, sendey kıyın azap barбы? Enesay, sendey ıyık azat barбы? Enesay, sendey genen dayra barбы?
Батыр! Қаратағандай қаптаған ойғы тоғы батпаған қорқынышты қол келет. Найса ұчы жылтылдап, қиян судай қылқылдап, қиыры жоқ мол келет. Қандай айлы қылауыз, батыр! Атаңдың көді дүния, теңір тоға жетерді, нарыз соны geçerді. Жоқ тосқанын қарачы, ай келдік бені бекерге. Ата жұртты дегдесем, жоğdan қашшым мен бекем. Çorolor, namı salalı, kızıl kırgın salalı, attan kıla! Olhan ata, doğudan soylap cılanday, kol gelet kara tumanday. Болғандай, қарғаша болып тұрғандай, біз күтсек Манас батырды, қайсыл жау бізге батынды. Жігіттер, аттанып жапырт шығалы, жолын тосып дұшмандың, бірін қоймай қыралы, аттаңла! Kara cerbetin berbegen, kalın jo desem sen belek. Kaçantan beri gütkünbüz, kavarın ığıp elmenen. Ушул күндү кут кылсын, жумурай журтка жук кылсын, мекенин тапкан кыргызга кубанычты туш кылсын. Kayıptan bütken nırsındı, karakter saktap jurtуңду, katagandın kan koşoy, görgözdün bugün kurçuңdu. Kızıl kırgın düşmökbüz, kırçıldaşıp emese, kıykırıp bakaya bakem, kırgız debese. Avaylap tursa kaptaldap, abaken gaydan maktanmak, alıstan gözge göründü, asaba olup ak kalpak. Ata baba cerine alıstan geldin demige, nurdanıp Manas turasın, kuanıp batpay terine. Götörüp tuğsun kırgızdın,
Göz bolgun emi eline. Ген таласқа қонабыз. 40 ұру күчкө толобыз. Bir asab алдында birigip bekem bolobuz. Аталар, уылдуу болдук. Ат коюп бериңиздер. Жакшы. Кем дүйнөнү кенебей, ысымы болсун телегей. Бай жашасын оболу, бак дөөлөт деп коелу. Эл болот десек не болот? Кабылан чыксын Манастай. Токтогула талашпай. Байкатып бага элдигиң ат коюп өзүң бергин. Жарыкка келген балаңды таанып алгын жараткан. Uzun ömür bergenin tunuk suuday şarakkan. Konak gönül ençile gülüp cürsün gün sımak. Irısın tilep elimdin ısımın koyduk ıntımak. Ömür kay oğlum ukkunun ısımın senin ıntımak. Esine bekem tutkunun ısımın senin ıntımak. Kırgız elim baylanıp bir ümitkö, ıntımak dep, ak dilekleri birikse, tübü tüptü, yurt katarı tuğrulup, tündügümüz dursun dayın biyikte, mezgil jetki birimdikte boluşka, mekenimde güç kuvatka toluşka, ısık köldöy, tonboy sezin tolkundap, ırıs kıbız, ıyık ata, konuşta. Bakayava geliniz, batağınızda beriniz. Bir tündüktün aldında birimdüğüm olsun elimiz. Tünü çok elde genen bol, tüvü çok gölde telen bol, yıldızı düşmez büyük bol, turmuşu bitmez tonuk bol. Güçtüğü bol günde çalındap, tüptüğü bol yerde kalındap, örkönü öskön gen bolup, görkümü artık el bolup, Kırgızdın canı gömüysün, yıldızga sanı ten bolup, ırıskı versin tögülmöz, ıntımak versin bölünmöz, aytkan söz yalın bolsun, akbata kabul bolsun. Uranın kim? Uyutkulu Curtun kim? Asiyanın dağları düngürü, Akçamış'tan alanları süzülü, Baldan güneş yere alanış köprü.
астаған ұраны. Қылым нескен толы елін толқыны, көртпегенге ала толы бойыны, үттілеге таңа қалап кіргізді. Жашай берсін көчмендердің ойыны. Кең алақай, бұраным, қылымдарға туғарым, келгіштерге шақырам. Манастаған ұраны. Кең алақай, бұраным, қылымдарға туғарым, келгіштерге шақырам. Манастаған ұраны. Манастаған ұраны. Карыбасын сапары, жакшыр менен чыксын кыргыз атагы. Oyun bolup, ыргүт урсун жаңырып, ынтымакта из калтырып жашайлы. Көчмөн оюн багыт алды таластан, салтка айлансын, улам алга бараткан. Кыргыз руху байый берсин бийиктеп, колдоп турсун элибизди жараткан. Андемесе биринчи республикалык улуттук көчмөндөр оюндарынын сапары улантылып, эстафетаны кийинки облуска тапшыруу үчүн сахнага Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Мураталиев Марат Молдоновичти. Жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жылкыбаев Узарбек Казыевичти сахнага чакырып алсак. Урматтуу Сооронбай Шарипович, кадырлуу меймандар, кымбаттуу агайын туугандар, учурдан пайдаланып, улуттук көчмөндөр оюндарын жогору деңгээлде уюштурууга зор салымын кошкон курулушчуларга, маданият жана искусство чеберлерине жалпы колдоо, көмөк көрсөткөн элибизге
Талас обласының халқының атынан зор ыраазычылык билдирем. Улуттук көчмөндөр оюнунун символикасынын мындан ары салт катары улап кетүү үчүн касиеттүү таластан Ордолу Ошко тапшырабыз. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ош обласы боюнча ыйгарымдуу укуктуу өкүлү Жылкыбаев Узарбек Казиевичке салтанаттуу тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Экинчи улуттук көчмөндөр оюндары Ооматтуу Ордолу Ош облусунда өтөт. Көчмөндөр оюндары, көчмөндөр кайрыктары кылым карытып жашай берсин. Рахмат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, урматтуу мекендештер, biz бүгүн улуттук көчмөндөр оюнунун ушул талас жергесинде өтүп жатканына, касиеттүү талас жергесинде бекеринен эмес деп ойлойбуз. Анткени улуу Манас бабабыз жердеген жер ушул эстафета биздин Ордолу Ош жергесинде өтүп атканга өтө кубанычтабыз, сыймыктанып атабыз. Ошондой эле чоң жоопкерчиликти сезип атабыз. Biz келерки жылы буюрса, чоң бийик деңгээлде көчмөндөр оюнун өткөрөбүз деген ишеничтебиз. Урматтуу калайык калк, жалпы кыргыз элине ынтымак каалайм, жергебизге тынчтык каалайм. Рахмат чоң. Өркүндө өсүп бараны, азайбай элдин карааны, көчмөн нарк менен уланган, жашасын кыргыз ааламы. Талас таңшыйт, рух азыгын таштайбыз, элибизге ыр арноодон качпайбыз, көчмөндөрдүн оюнуна арналган кыргызымдын өнөр кечин баштайбыз. Ардактуу кыргыз халкы, сахнада ак таңдай акын Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алы Туткучев. Assalamun aleykum, amansın arbi kutman el. Birgesten eldi çoğultu alamda davan buskan el. Kaygırsa çertip komuzun kuvansa manas ukkan el. Hazırda düngürötüp düğününün atağı büyük çıkkan el. Haykölдөй manas tapkan el, aytılıp bütküz dastan el. Çıngızday bolgon uğulu çıkarmasın jaskan el. Töburçak menen tangaltıp Evropanı bakkan el. Hazırdan uşul mekende
Eldin barın çoğultup göçmön toy kılıp jatkan el. Muna prezidentimiz baş bolup bar geldi bul jerge. Jetobuluz top dolup dağı geldi bul jerge. Bata verip baldarga kar geldi bul jerge. Oşbatken Jalalabattan ısık göl narın taraptan Kenençüy Bişkek Talastan Jetobuluz top dolup bugün mayram kılgan okşoduk. Kança gündön beri karay muşunu gördüm men dalay. Top dolup kelivel dalay düngür ötüp düğünögö göçmöndürdün alamın. Götörüp jatkan çağımız ak kalpak elden manayın. Ak tönün kardı жаңырып güz kelip turgan çağında Geng Talastın şarında Atavuzbay köl jatkan jer Karol çoku janında Silerde elgen emese ırda persin akınдар aytılçuң ırdın sabında. Antkeni buga çeyin karasam men oylanıp getip baratam. Göçmöndör oyun bolot dep Talaska konok tolot dep el menen birge koşulup prezident da bolot konok dep anday жерden akındardın ırdasak kiçinen aşık çаңырдап koyot dep akından hiç kim koşpoptur jalan estradanı toptoptur. Bürok geçe günü prezidentlik aparattan telefondu çalıştı. Mına programan alıp keldi deyt prezident özü gördü deyt akındar baştap bersin dep atayın tapşırmanı berdi deyt oşentip meni çakırdı andıktan gelip silerge men ırdap danktayım atımda. Antkeni mına karaçığa jobus baştap bugün de koldu atsan akında. Akındar mında gelsin dep görgönün aytı bersin dep atayın bizdi kuvattap жалгыз akın bolsa da batırıp epte vırastap atayın bizdi kolduğun prezident sizge rahmat. Anandağın aytayın Talasta manas jatkan ıyık jer manasçın aytıp getpese. Bolbosa jeňi jok çıkkan Talastan akındarırın tökpösö. Atay Şekerbek çıkkan jerde komuzçu komuz çertpese. Anda göçmöndördün aytat ko bolgon jok dep eşteke. Antkeni 1,5 milyard Kıtaydan bir dağı tökmö çıgalek. Tövöldör çıkkan orustun tökmösün eçki mugalek. Kırgızdıkınday tökmönü düğünöde eçkim tuvalek. Görse tökmölörün sıylagan tökmösün eçbir gıybagan. Mına başçımız bugün baş bolup barın argan rahmat. Jaşın menen koşulup karın argan rahmat. Intımak bolsun elimde, ınkılap bolboy jerimde. Andan göröңüş intip mayram toy bolsun göңülde. Mınabı turgan 5 manca turat 5 bölök. Egerde bet dese düşman çırgılat. Жалгыздап tursa güçü yok jandasa zökür tındırat. 5 ösün eger birikse bir koygon jerin sındırat. Daloşol jumulgan koldoy buyursa uyum bolup turadı. Gelgen elde top dolup jıyın bolup turadı. Betteşem degen düşmanga kıyın bolup turadı. Tegirmendin çoğun parası egerde жалгыз jatsa bul kaygı. Жалгыз jatkan oşol taş jalpay talbayt kuuraydı. Eki taş eger birikse talkan kılat buğdaydı. 9 dolgu bep bekem жалгыз dolgu sınbayba. Görse daloşonun sıngar güç birdikte turbayba. Alandıktan aytarım ıntımağırın ırdaydı. Mekende bolsun ıntımak, çetelde bolsun ıntımak, özelde bolsun ıntımak. Alemi jetekçiler başçılar, toptolup gelgen jakşılar. Agayın tuğan kalkıma azır hak kızmat kılıp jatsınar. Siler menen koşulu açılsın elde baktınar. Anandağın aytarım gede talaşıp bilik talaşpay. Biri bir menen savaşpay, birin biri kamatpay. Kurama jıyıp jurt kılıp, kurama top top kuş kılıp biriktir eldim manastay. Ne gizgisin aytarım mamleketten elimde birimdik bolsun ulayım. Antkeni Kırgızistan Arıstandarın saktaylı
Arıstanlar joğunan qoңşu өлkөнün itterigedi korogo girip kappaybı. Andıktan ağın aytarım çegaranı da taktaylı, birbirimizni maktaylı da birbirimizni danktaylı. Mekende bolsun ıntımak, büyük desin өлköbüz. Hiç kaçan bolboy tönkörüş, jalan gana toy bolsun, argimde jakşın oy bolsun. Oyloğun galo tilekter oyundan çıkıp mol bolsun. Alakanday kırgızlar çırı menen tanılbay, ırı menen tanılsın. Soğuşu menen tanılbay, komuzu menen tanılsın. Balbarı menen tanılsın da balbanı menen tanılsın. Dalay başçılardı biz kördük. Kırgızstın Tonov altının çet elge kaçtı xandarı. Kayradan oşol altındı medal kılıp çetelden ap gelip jatat balbanı. Oş emespin mekengen alardın koşkun jardamı. Görse жалгыз ay sulu Tınıbekovaça bolbodu dalaylardın salmağı. Alemi prezident sizge tilegim, ak jol toy başçı bolunuz. Gelecek gözдөй buyursa açık bolsun jolunuz. Arkanızda biz koldop siz menen birge çoğuvuz. Negizgisi tilerim kuttu bolsun toyuvuz. Aldını göstöy buyursa kadamımız basalı. Birimdikte gövelen iyilik jolun açalı. Kırgızdardın düğünögö biriktey versin atağı. Birimdigimiz bek bolsa biyikti gözdöy çıgavız. Intımağımız jok bolson andaňydyr aparıp tınavız. Intımağımız bek bolson aldını göstöy jılavız. Andan görö kelgilen ıntımakça şo kurabız. Kızıl tildim barında kıykırıp turgan çağında silerdey kırgızga kızmat kılabız. Kırgız Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алы Туткучев. Шекербек Шыркулов эргиме. Сахнада Бишкек шаардык мэриясынын эл аспаптар оркестри. Башкы дирижер Кыргыз Республикасынын эл артисти Бакыт Тилегенов жана Шаттык би ансамблі.
Başkalardan mini sağafakı var. Seni söyledim buyruğalın tağdırdan değil. Başkalardan mini sağafakı var. Cil olmasa sen caralık men üçün. Törelgende mendek bolup törüldüm. Al olmasa ayçı canım nem üçün. Zarlap tapkan perzentimdey göründüm. Al olmasa ayçı canım nem üçün. Zarlap tapkan perzentimdey göründüm. Uktaganda senin uykun mende var. Oylarımda oylarıma girişken bize köbüz peki sanday baravar. Bize köbüz peki suday biriken. Bize köbüz peki sanday baravar. Bize köbüz peki suday biriken. Bizi köbüz peki suday biriken. 장단등 가나무보다 이리긴
бураган аргендүнү ба Дегесін жарқылдайсың ой бұлбұл жашылдан ғана киіп жібекті деге болып қонасың тотуда ой бұлбұл қуандырып жүректі да Geri çıkandan çok jaralgan Giysin bir kana giyim jarasıp Degi sakınganda görürse Oy bulbulu oldum bir kısa karmaşıma Oy
мен кыргыздын кызымын жашоонун билгени жомогун жылдыз кыргыз киндиктеш эгиздеп теңир ат койгон эне сүтүнөн кошо акат балага өттөн бериммин ата сөгүнөн жаралган туягулаган батамын мен кыргыздын кызымын манастан тегим бүткөн мен курманжан каникей мурастан элим бүткөн кайып күнө жашоодон кабылан жөнөмөн бүткөн айың менен күнүңдүн дал өзүнөн түшкөн мен кыргыздын кызымын канатым жайылган асман несергидибек салдырган керемет гүлдөр тараткан сууташка кубула касиет ырым ушунда шамал болуп кулпура бешигиндер мен жердинда сууташка кубула касиет ырым ушунда шамал болуп кулпура бешигиндер мен жердинда Assalamu alaikum. Bayramınızlar menен. жарык келишкен сулуу көксөң бир камбай көңүлүмдө жай ойлорумда сен обонумда сен болдуң сулуу таластык кызай тамшандырган ай таластык кызай суктандырган ай сулуу кызым ай аяландан ай жаралгандан ай сен болдуң сулуу таластык кызай Barışta. Kana kolu bir çok iyi. Жылжырактай сен күйүп өчпөгөн болгонум сизге карынап өтөйүн ак сүйүмдө сен аман болгун дейм ажарыңа сенин арбалып келем тамшандырган ай таластык кызай суктандырган ай сулуу кызым ай аяландан ай
çok iyi. Şu yerden bir sürü pirata koldu bir yakana çok iyi. Kaşların gelişken canım, ilgin çacın, sen aysın canım. Bir seni süyen, ben seni güten, sen bolçun benim ömürlük yarın. Tamşandırganmay, talastık kızay, soktandırganmay, soğuk ısınmay, ayalamdan ay ay, jaralgandan ay, sen boldun sulu, talastık kızay. Tamşandırganmay, talastık kızay, soktandırganmay, soğuk ısınmay, ayalamdan ay ay, jaralgandan ay, sen boldun sulu, talastık kızay. Ayalamdan ay ay, jaralgandan ay, sen boldun sulu, talastık kızay. Sen boldun sulu, talastık kızay. Çağırakma! Kanat verip kaykıtıp alıp uçar alız bilimin cadın önü carkıtıp akılının candır biligin çalında sakkan çalır calpı günü damşanıp kalkıbızın görsün bilgin. Karanlık nurda carımın sunma yıldızlı elim kırgızım. Dilenim düzböy birlikten düşböy gökülü bitsin yıldızım. Gökülü bitsin, gökülü bitsin, gökülü bitsin ul kızım. Gökülü bitsin, gökülü bitsin, gökülü bitsin kırgızım. Yaşlar beret canı güç, celbir edip cengiz celegin. Ala donu alıp uç, her yerine değsin geregin. Çözübüzün bu canı, dünü bütün sultanı. Eli bilsin, bilsin derini. Karanlık nurda carımın sunma yıldızlı elim kırgızım. Dilenim düzböy birlikten düşböy gökülü bitsin yıldızım. Gökülü bitsin, gökülü bitsin, gökülü bitsin ul kızım. Gökülü bitsin, gökülü bitsin, gökülü bitsin kırgızım. Çaralıp nurdan çarığın sungan yıldızlı elim kırgızım. Dilenim düzböy birlikten düşböy. Çaralıp nurdan çarığın sungan yıldızlı elim kırgızım. Dilenim düzböy birlikten düşböy gökülü bitsin yıldızım. Gökülü bitsin,
içinde Canıdan çıkan olay kokşop Degi çattınım sırmalar gözümde Canıdan çıkan olay kokşop Degi çattınım sırmalar gözümde
Şaharım sen asmanım sen mekencer, ata babam seni tapkan kemenker. Kırka toğa ketken sımal aylanıp, kırgız jerin korgop jatıp göndör. Oğuzdun dabışı, çürüktün kağışı, Kırgızdı saklanan Manastın namusu. Sınmasın çınarın, öçmesin çırağın, aman bol Atatürk, Solubay bulanın. Kızar kışkan ala toğu neçendir, kanga julup otko kүйгөн neçendir. Ming жол өлүп миң төрөлүп кайрадан, кыргыз менен жаны бирге мекенжер. Oğuzdun dabışı, çürüktün kağışı, Kırgızdı saklanan Manastın namusu. Sınmasın çınarın, öçmesin çırağın, aman bol Atatürk, Solubay bulanın. Başım öngü etegi gül turağım, көрсөң бермет итсең şerbet bulağım. Vakıt balkıt balık bolup gölüngö, Bürküt şаңшит azatlıktın urağım. Oğuzdun dabışı, çürüktün kağışı, Kırgızdı saklanan Manastın namusu. Sınmasın çınarın, öçmesin çırağın, aman bol Atatürk, Solubay bulanın. Aman bol Kırgızstan, Solubay bulanın. Arulасın сезімді, аярлайлы көңілді, бартайлы өмірді. Тамчыдай тазарталы ақ тілді, бақыт жасынар күні, тосолу сүйілі. Жашоо көчүн улгайлы, жақшы күндер көп болсын тілегебіз. Өмір көчүн улгайлы, қана құрбым ырдайлы, шаңға толсын ардайым жүрөгүбүз. Майрамдай жан дүйнөнү шат кылар, жашагыла жакшылар кенебей бактыңар. Жашоодо тирек болуп досторум, көңүл калуу болбосун, ырыскут орносун. Жашоо көчүн улгайлы, обон созуп ырдайлы, жақшы күндер көп болсын тілегебіз. Өмір көчүн улгайлы, қана құрбым ырдайлы,
болса, балай билчү асылдар, ул кызың асыл жар, эл журтундагы бар. Ага журт, каныңдагы тилегиң, бийик болсун тилегиң, жалындап жүрөгүң. Жашоо көчүн улайлы, обон созуп ырдайлы, жакшы күндөр көп болсун,
Тартқан көчмөн халқы баштаған, ойындарын көчмөн елі бартаған. Артырақтан келген қонақ ағылып, дастарханда ынтымағыңдан таған. Жерде чапчып аттар кетті жуылып, атты бүртіте алысқа уғылып. Дене бойды титиреткен ойындар, ал тарихқа қайры келді бұрылып, бұрылып. Göçmenlerden ulu, göçmen oyun ынтымақтың қорығы. Oyunlar көп, bir ol bilgi дайыма, göçmen elin oyununda çoğu. Ереңіс бар ер білек балбандар, көпірді көп жабылақ тартқандар. Тоғыз қорғыл ақылдарды құрчытса, көзі құрчтан жамы тамай атқандар. Göçmen oyun ынтымақтың қорығы. Oyunlar көп, bir ol bilgi дайыма, göçmen elin oyununda çoğu. Güç birimligi, ruh birimligi. Saltqa aylanıp, uluttuk göçmünдөр oyunlarının safarı baysaldı olsun. Ulam alga ulanıp, arışı, kadamı genim bolsun. Örgündöp össün Kırgız jerim, бар болсын Кыргыз элим. Ардактуу Кыргыз элим, ардактуу калайык калк, сиздер үчүн даярдалган искусство чеберлеринин концерттик программасы, маданий өнөр тармагынын сиздер үчүн даярдаган концерттик программасы уланат, андыктан кетпеңиздер. Дагы бир жолу Талас элинде өткөн 1-чи республикалык улуттук көчмөндөр оюндары кут болсун. Кыргыз эл артисти Саламат Садыкова.